Vasto marina di noce, fa se è frio, con Manolo e Gabriele viene la malvada No lo ha fatto mangiare me, guarda che pezza di merda, pezza di merda Sei una merdaccia, ciao merdaccia, ciao merdaccia Atento che arriva l'altra Non approfittate che siete tu, eh? Tu ti aseva? No, io chilo la camara Dome un po' la camara Dome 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 la camara Ay si, porque tengo las manos congeladas Guarda que tenes las manos todas llenas de nieve Uuh, he pasado un meteorito Tomalo guantes vos Un poquito, ponetelos Te vas a congelar, bueno no agares nieve No Ya estas filmando Pida, yo no tengo mas la maquina Ay, mi mano, pido Oh, che la lucha, hay joggy, la? Segui? Digamote Si, che Si? Si que che No, ma è giù lì che siamo stati stamattina Si Si Oh, abbiamo scarpe nuove Giusti per la neve Guarda Che ci ha prestato questa bambina Che ci ha prestato questa bambina Che ha prestato questa bambina Una volta La volta La volta La volta Che se va Che Seba, tengo una idea Seba, Seba Dovete parlare in spagnolo Dimmi qualcosa Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti E sta la neve Espetacular Espetacular E sta E sta E sta E sta la neve La neve Un vasto Si a patinare Si a patinare Ui Seba viene al mar Tutto nero guarda sembra Se vengo con le nuore I pirati dei caribi Dei caribi Dei caribi Dei caribi Niente Che cazzo fai Nadia Valdez E quando fa con il Seba Non lo riprendi mai Tutto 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 chi è? si muove per te oggi siamo andati a quello a quello? allo scivolo sono caduta sopra una volta facciamo un albero in un pupazzo di me parla in dialetto ehi mamma mia venetemi spontanea che vuoi fare? chi vuoi fare? a signo chi sta dicendo? traduttore basta a signo via la capa al mondo capito? arred guarda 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 vad va 元 guarda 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 una vendetta ove erai che stai gravando? si e il tempo? non lo so 3 minuti poni aca io dopo voglio una chocolate calda da dove si fanno le chocolate con sapori a banana ma vaffan basta mangiare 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 non vuole andare su noi siamo i vasto marina vaffanculo vasto marina come? così lo vuole prendere sposti ma qui non mi diavolo la piazza pure sta piena di nieve no? si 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 c'è un po' di più di qua non c'è il luce in più che hai dentro? un po' di più un po' di più non c'è il luce saluto saluto a tutti saluto a tutti un beso un beso ciao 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 ciao